muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat beliau nyang na di gampông geutanyoe nyoe nyang sangat lôn tuan hormati. Ketua Pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati. Juga kepada gurée-gurée lôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan muliakan, dan kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Juga kakanda geutanyoe, calon anggota DPRK yang ka hadir yang sangat ulôn tuan hormati, dan mungkin na sebahagian calon-calon anggota DPRK yang lain yang ka hadir, itu pun yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada Teungku moderator acara yang ka geuhôi lôn tuan untuk dong di Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama yang insya Allah nanti akan lôn tuan sampaikan leubeh na ilmu yang sangat Allah singgah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah bak na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan nyoe teuk. Kadang silap lidah lôn tuan, awak lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang na lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah. Peu ka ibu bapak peumeu'ah? Ka. Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe lôn tuan lakée meu'ah bak panitia malam nyoe. Mungkin malam nyoe bak baliho tanyoe, bak nyan, bak peue nan nyan, nyang teutuléh memperingati Isra wal Mi'raj, nyang namun lakée meu'ah bak bapak, abang-abang, teman bandum, adik-adik, para panitia, mungkin malam nyoe lôn tuan sampaikan tentang Isra wal Mi'raj. Karena ada beberapa alasan. Mohon suara, suara. Thon nyang ka ulôn dilée inoe cit lôn, Isra jih. Padit malam nyang ka ulôn di sikula, Isra jih. Meunyoe sabe-sabe Isra kon bungu jih tanyoe. Kon makna jih bungu tanyoe cerita masalah Nabi. Sebab nyang peutrok awak sok-sok. Kon bungu tanyoe tentang cerita Isra Mi'raj. Bungu tanyoe ureuëng peutrok. Akhirnya, jadi malam nyoe ibu bapak dan bandum dalam momen memperingati atau menyambut Isra wal Mi'raj, ulôn ingin menyampaikan sedikit, yaitu tentang kelebihan geutanyoe umat Nabi Muhammad dibandingkan umat Nabi yang dulu, bahkan dengan nabi-nabi yang terdahulu. Mudah-mudahan nyoe untuk ibu bapak jeuet keu iktibar, jeuet keu gambaran, jeuet keu pelajaran bagi geutanyoe untuk meniti hari yang lebih baik di masa yang akan datang, untuk jeuet keu umat Nabi Muhammad yang sejati adanya. Nah. Dah lah ya, ayo dah mulai ju. Dah kena hana treb malam nyoe. Nyoe amé nyoe. Mana terang gambar, oh. Ente, kalau hana mangat-mangat lé geulinyueng awak nyoe deungoe woe ju. Hana peue-peue. Lôn hana urat cit lôn nyoe. Bagah awak nyoe woe, bagah lôn woe lôn. Maka hana lé ureuëng hana peubuet lé nyoe. Nah, ya. Geutanyoe Bapak, ya. Nabi nyang geupeuleubeh lé Allah di dalam donya nyoe dari 124.000 orang nabi, yaitu Nabi Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul nyang geupeuleubeh lé Allah Taala di dalam 25 rasul di bumi ini juga Muhammad, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, karena Nabi tanyoe nyoe geupeuleubeh lé Allah Taala dibandingkan nabi-nabi yang lain, umat Nabi Muhammad pun ikut dilebihkan oleh Allah. Tanyoe bangga, tanyoe kakak abang lôn tuan bandum jeuet keu umat Nabi Muhammad. Pakon? Umat Nabi Muhammad nyoe ibu bapak umu paneuk ureuëng ubit amalan biôk namun dilipatgandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kon nyan tapeubandeng ngon umat-umat Nabi nyang dilée, hana pajan. Nabi Muhammad di ketika turun dari Mi'raj beliau, ketika lheueh meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala, langit nyang ketujuh, hana protes Nabi Ibrahim, hana komen Nabi Ibrahim watée nyan. Kemudian geutron Nabi tanyoe bak langit nyang keunam, inan meurumpok ngon Nabi Musa. Peue geukheun lé Nabi Musa, "Muhammad, apa oleh-oleh yang Allah berikan amal ibadah khusus untuk umatmu untuk menyembah Allah, Muhammad?" Geukheun lé Nabi tanyoe, "Ya Rasulullah, wahai Nabi Allah Musa, Allah sayang keu ulôn dan keu umat ulôn, geupeuwajéb bak ulôn lé Allah Taala untuk peudroe ngon Allah Taala dan keu umat ulôn seumayang 50 boh watée." Teukeujot Nabi Musa, "Ai, 50? 50? Muhammad, kalau 50 watée Muhammad, nyoe kon masalah jih-jih nyoe Muhammad. Meunyoe di bidang fadail, di bidang kelebihan Muhammad payah lôn akui leubeh ganda ngon ulôn, ya Rasulullah. Namun, di bidang memimpin umat, ya Muhammad, awai that lôn memimpin umat dibandingkan gata, ya Muhammad. Meunyoe 50 watée Muhammad untuk umat gata Muhammad, lôn yakin han ék jipeubuet. Umat lôn mantong nyang saboh watée le nyang meupatéh. Meutapi-tapi masa boh. Hana soe tem peubuet saboh watée. Umat lôn rayeuk-rayeuk Muhammad, gata-gata. Bit-bit bak lagée. Tapi rayeuk-rayeuk lah. Umat Nabi tidak rayeuk-rayeuk, besar-besar, ototnya kuat. Tanyoe si media buka. Nyoe contoh. Kalau 50 watée Muhammad, lôn yakin Muhammad, lôn yakin hancur keluarganya di masa yang akan datang. Pajan dimita untuk keluarga, pajan diseumayang. Meunyoe 50 boh watée Muhammad siuroe simalam, dalam trok jih u laôt ayah dalam. Teungoh tapeukeumah dayong pot tanyoe. Allah, ina. Walau. Jadi, pajan dimita. Meunyoe ipeuturot seumayang mantong, hancô keuluwarga. Meunyoe jak meumita, reuloh peuraturan Allah. Nyan Muhammad, bèk tapike cit, oh Muhammad. Nabi tanyoe walaupun nabi nyang paleng mulia, dari segala nabi, nabi yang paling mulia, yang namun nabi tetap mendengarkan saran daripada orang lain. Nyoe leubeh nabi tanyoe. Kalau tanyoe mana mana lah, ban leubeh biu ada goe ada deungoe. Ada goe ada madé ka peugah-peugah ruah, ha. Hana muphom, ha. Lôn nyang muphom tak perlu jiukeue haji-haji. Nyoe nyang banci nyoe keunan. Duek rapat ramé-ramé, peutimang ata droe, ata droe hana patéh. Kon lagèe nyan. Kiban-kiban pokok jih kon lagèe nyan. Ata droe tanyoe kan ata droe hana deungoe, nyoe meunyoe na lam rapat lagèe nyoe tinoh, budoh beureukah di luwa. Kan jeulaih, ya? Maksud jih lagèe nyoe, kon cit maksud jih nyan kon YouTube gét-gét. Dah ya, tapi hana, hana nyang lagèe nyan. Nyoe meunyoe na, tapi hana. Jadi kan, kan? Kembali Muhammad, minta kepada Allah, minta keringanan Muhammad. Sebab pakon nyoe ka pasti, bang. Meunyoe 50 watèe tanyoe, bang, meucre tanyoe inong nyoe. Hai, itu inong nyoe. Beulanja hana, aneuk lahé laju-laju, tok itu. Bang, buka na. Ban tajak meumita ka dia kan. Mayang dia kan, dan dia mayang, mayang. Kalau tu, mahai, kalau tinggal mayang. Oke, ya, Muhammad. Kembali Muhammad minta kepada Allah. Ya. Balik Nabi tanya, balik. Geuteurimong syarat. Pakon geuteurimong? Demi umat. Supaya mangat. Sikureueng goe geubolak balik Nabi tanyoe bang geujak lagèe kureueng seumayang. Sikureueng goe. Inoe geutapahami bahwa Nabi Muhammad lebih sayang cintanya Rasulullah kepada umat. Sayangnya Nabi keu umat, lebih sayang Nabi keu umat dibandingkan seorang orang tua terhadap anaknya sendiri. Tanyoe sayang keu aneuk, meunyoe bloe bajèe woe raya, tajak bak keudè, tapuwoe bajèe, trok u rumoh han lôn nyoe, mak. Jak bak keudè lom tajak tuga, tapuwoe lom ilôn nyang nyoe han cit, mak. Tigo teuk tajak bak keudè tuga bang gèt, kemudian tapuwoe rumoh han cit lego. Tatuga bak keudè gob, tajeuet tuga lom. Hana jijeuet lé. Takheun bak aneuk tanyoe, "Ka trok han ka lôn lam bumi, ureueng raya." Nyoe, Nabi sembilan kali, sembilan kali, bah. Bolak-balik. Nyan, nyan. Jadi, kan, Nabi Musa, Nabi Musa, Pernah ibu bapak suatu ketika, nyoe bahwa umat Nabi Muhammad lebih baik daripada nabi yang lain. Umat nabi yang lain juga demikian. Nabi Musa nyoe pernah saboh uroe ibu bapak ya, nyoe ulang haji keunoe ibu. Berjalan beliau menyusuri satu kampung, jak kalon keadaan ibadah umat beliau. Jak, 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 ataupun sepanjang jalan nyoe hana umat yang beribadah. Lalé maté-maté nyang di meja kupi, meja kupi, ju nyang NG, NG, laju nyang TikTok, TikTok laju. Nabi Musa lewat laju. Hana nyang ibadah. Akhirnya di ujung gampông nyoe na saboh gunong, satu bukit. Naiklah Nabi Musa ke sana. Ternyata di ateueh bukit nyan na saboh sineuk aneuk batée. Ayo, aneuk batée ya, bée jambu ya. Ma'o bée jambu nunggu, ma babu dia pun hana lôn nyan, hana nyan. Leubeh-leubeh kubu. Bak umat Nabi Musa, ayo. Teupeuduk inan. Meunan lewat Nabi Musa dari batu itu, ngon izin Allah, Allah mengilhamkan kepada Nabi Musa. Musa, na lôn tuan ya Allah, ketuk batu itu dengan tongkat. Geuyue péh batée ngon tongkat Nabi Musa. Bismillahirrahmanirrahim. Tanyoe meunyoe tapéh batée, batée keu meuh. Nyoe kadang meuh jih. Bismillahirrahmanirrahim. Berkah dengan izin Allah, berkah batée keu lubuk, geupéh Nabi Musa. Tap, geupéh, geupéh. Teuhah dua batée. Nyang teukeujot Nabi Musa peue watée teuhah batée nyan dalam nyan kon meuh, ureueng tuha. Aduh, duek keu dipoya inan. Kheun lé Nabi Musa, "Poya lah nyoe, ya." Ya, wah, ya, wah. Ya, wah, ya, wah. Ka trép ya, wah, ya. Duek, duek, duek. Mapupuk ya, wah, ya. Ibadah bak Allah Taala, zikir kepada Allah. Na nyang teubi-teubi? Mak watée teubi lam batée. Nyang meugincu. Nyang keuwoe nyoe lôn kalon donya meuliputi lôn keupeudang mong keunoe. Gen nyan ya, wah. Mah hana deuk ya, wah, ya, wah. Deuk. Cuman watée deuk lôn Allah memberikan kelebihan bak ulôn watée deuk lôn, lôn piep induek jaroe. Watée lôn piep induek jaroe nyoe diteubiet madu dari nan. Nyoe kon madu nyoe, madu jaroe. Mu, mu, mu. Watée ka teurasa lapang pruet, lôn peuleueh zikir lom lôn keupada Allah seulama 70 tahun. Bangga Nabi Musa watée nyan. Alhamdulillah ya Allah, ternyata anggapan lôn ngon tanyoe beda ya Allah, salah. Lôn pike hana umat ulôn nyang ibadah bak Droeneuh lagée nyoe treuk ya Allah. Meunyoe ka lagée nyan, poya kheun ya Allah, kheun ya Allah. Ya Allah, tamong balik, ya Allah, tamong balik. Ya Allah, hana silupa duit. Geugeutôk di Nabi Musa siblah meusaho lom batée. Meukuho lom nyawa nyan. Jadi ka woe Nabi Musa. Lagée nyan woe Nabi Musa keunoe u gampông, meunan woe Nabi Musa keunoe u gampông, dalam keuadaan bangga Nabi Musa watée nyan. Bangga Nabi Musa. Nyang lagée nyoe umat luar biasa pahala diberikan oleh Allah. Bak watée nyan Allah mengutus malaikat Jibril. Jibril, lalu tuan ya Allah, turun kau Jibril kepada Musa. Ulôn peugah, ya Allah, sampaikan salamku kepadanya. Kemudian katakan kepadanya bahwa amal ibadah hambanya, hambaku, umatnya yang na lam batée 70 thon nyan tidak ada apa-apanya dibandingkan dengan amal ibadah umat Muhammad di akhir zaman nantinya. Assalamualaikum ya Rasulullah, kheun lé Nabi, kheun lé malaikat Jibril Nabi Musa. Coba malaikat nyoe ibu bapak ya. Malaikat Jibril nyan kon Nabi Muhammad mantong nyang geupeungon. Dari Nabi Adam kon malaikat Jibril nyan jeuet geungon para nabi. Sebab saboh riwayat geupeugah malaikat nyoe ramé. Jibril yang pertama diciptakan itu yang paling besar, yang rayeuk, yang paling agung. Dari tubuh malaikat Jibril nyan ibu bapak geuciptakan ribuan malaikat Jibril yang lain yang sama bentuknya dengan asalnya. Sama lagée malaikat maut. Malaikat maut sidroe phon geupeugöt lé Allah Taala. Dari sidroe malaikat maut nyoe geupeugöt pasukan malaikat maut sadub ngon na nyang makhluk nyang bernyawa dalam bumoe nyoe. Jadi malaikat maut nyan kon sidroe. Nyang cabot-cabot nyawa nyan kon sidroe. Jadi malaikat maut nyang ketua malaikat maut nyoe na peusuruh gobnyan, na anggota nyang cabot-cabot nyawa gata sagoe. Coba dilihat na saboh cerita. Ini yang membuktikan bahwa malaikat Izrail itu punya pasukan. Na pasukan droe. Toh ka cabot-cabot nyawa. Dilèe na sidroe aneuk muda nyang begitu taat kepada Allah, begitu patuh kepada Tuhan. Gobnyan sabe geumeudoa tiep uroe, "Allahummaghfirli wa li malaki syamsi ya arhamar rahimin." Nyan sabe doa, hana leubeh, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, neupeuamphon desya malaikat nyang mat mata uroe, ya Allah." Nyoe malaikat nyang mat mata uroe, jak-jak mata uroe, ya. Na malaikat tukang mé. Ya, na malaikat perputaran pada rodanya matahari itu, ya, nyoe na malaikat tukang mé. Jadi aneuk muda nyoe bunoe geumeudoa keu malaikat nyan. Ya Allah, Tuhanku, ampun desya lôn, ampun desya malaikat nyang mat mata uroe, ampun desya lôn, ampun desya malaikat mata uroe, ampun desya lôn, ampun desya malaikat mata uroe, ampun desya lôn, ampun desya malaikat mat mata uroe. Nyan kata Nabi. Kira jih doa aneuk muda nyoe berbentuk kasih sayang Allah sampai kepada malaikat mata uroe. Jadi malaikat mata uroe tiep uroe menemukan kelebihan daripada Allah, kuat daripada doa aneuk muda nyang di bumoe bunoe. Sampai-sampai malaikat matahari ketika itu, ibu bapak bandum, adik, ya, merasa kagum dan penasaran, siapa sih pemuda yang setiap harinya mengirimkan doa untuknya? Bak saboh uroe geulakée idin malaikat mata uroe bak Allah Taala, "Ya Allah, Tuhan, bolehkah saya menjenguk teman saya yang ada di dunia, ya Allah? Karena setiap harinya dia memberikan doa untukku." Gét, kheun Allah Taala, trôn keu malaikat mata uroe keunoe u bumoe berbentuk seperti manusia, lakée sidroe aneuk muda. Nah, jadi kan, jak mita aneuk muda nyoe meurumpok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyoe lôn keuneuk tanyong aneuk muda, peue beutôi gata nyang meudoa keu malaikat mata uroe sabe? Kheun aneuk muda nyan, "Pat na teupeu, lôn tanyong peue beutôi?" Pat na teupeu, hana teupeu peue beutôi. Beutôi, pakon malaikat mata uroe nyan aneuk muda nyoe keu nyoe lôn. Meuteukén aneuk muda, bentuk-bentuk nyoe mat mata uroe. Malam uroe ka marak kata. Ukon lé malaikat mata uroe, nyoe aneuk muda, nyoe kon. Meunyoe lôn nampakkan wajah asli lôn meurumpok ngon gata aneuk muda, gohlom jan tamarit, maka tubuh akan hangus karena panasnya tubuh. Maka lôn fotokopi lagèe nyoe mangat mita tamarit. Fotokopi lagèe nyoe lôn. Keu nyoe muda, bèk, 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 bèk. Jadi doa gata aneuk muda sabe trok bak ulôn. Karena kau selalu berdoa kepadaku, maka kau aneuk muda, saya berikan dua kesempatan atau satu kesempatan untuk lakèe bak ulôn, supaya lôn nyang meudoa bak Allah Taala. Meunyoe malaikat nyang meulakèe, kok geuteurimong Allah Taala? Geuteurimong Allah Taala. Akhirnya, geukheun lé aneuk muda nyan, "Meunyoe ka beutôi gata malaikat mata uroe, na dua boh permintaan lôn bak gata." Dua boh. Peue? Nyang pertama, tameulakèe siat bak Allah, wahai malaikat mata uroe, untuk lôn beubisa ék bak mata uroe. Kheun malaikat mata uroe nyan. Laén seulaén lôn bak malaikat bak mata uroe deh. Manusia. Apa pokoknya tak boleh nunggu. Beujeuet-jeuet dia. Tutup anak-anak. Lakèe Allah. Akhirnya malaikat nyan, "Ya Allah, ya Allah. Nyoe na lôn nyang biasa bunoe, ya Allah, lakèe bahwa lôn di mata uroe sediakan tempat untuk teman-teman akan dikasih selamat sampai kepada ya Allah." Kejawab Allah. Baik, malaikat. Bawa dia, dia naik. Anak-anak tu baik aja. Anak tu, oh, oh. Jinoe dah, jinoe. Hana mé bajèe, hana bayar. Beurangkat. Trok bak mata uroe nyan leupie. Hana peue-peue, udép. Trok bak mata uroe, banggai duek, banggai duek bak mata uroe, aneuk muda nyan ka timbang lagèe nyoe malah mata uroe. Nyang keudua, malaikat. Lakèe nyang keudua. Cuba kajak tanyong siat bak malaikat. Cuba laén-laén dong lagèe. Hana-hana lam kamus lagèe. Cuba kajak tanyong siat bak malaikat Izrail, pajan jicabut nyawöng lôn. Kheun watèe nyan lé malaikat mata uroe nyan rahasia. Hana bisa nyan. Jangankan orang yang ingin dicabut nyawanya, kami para malaikat Allah semuanya tak tahu kapan ajal seorang makhluk itu tiba. Kon lagèe nyan, jujur tanyoe. Ilôn kamoe jujur tanyoe, pajan cabut nyawa lôn. Mangat beumeusiap-siap. Permintaan laén hana, hana, hana dengar. Kaji, berangkatlah malaikat matahari menuju malaikat Izrail. Assalamualaika ya Izrail. Alaikasalam. Peue na cerita malaikat mata uroe, meunoe malaikat Izrail. Lôn na ngon idéh di donya malaikat Izrail selalu berdoa bak ulôn, lôn penasaran, lôn lakèe idin bak Allah untuk jak tahu. Kemudian lôn jok beberapa permintaan, namun dia meminta kepadaku untuk menanyakan tentang kapan engkau akan mencabut nyawanya. Pajan tacabut nyawa aneuk muda nyan? Kheun lé malaikat Izrail, malaikat mata uroe lakèe meu'ah, nyoe rahasia boh nyoe. Hana bisa dap barang kamoe. Nyoe rab nyoe siapa yang tahu? Di teupeu lawan di bagi mati. Kheun lé malaikat mata uroe nyoe bak nyoe. Tapi tak. Nyoe, tapi tanyoe nyoe buka. Kalau hantu dah tapi nyoe, dah teupeu lawan. Buka, buka. Ka jeuet, jeuet. Lôn lakèe izin bak Allah Taala, ya. Jeuet, lakèe izin bak Allah Taala. Akhirnya Allah memberi izin, geucok buku lé malaikat Izrail, buku pun catatan amal, catatan pun mati-mati. Geulok lé malaikat Izrail watèe nyan. Soe nan ngon gata bunoe? Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen. Pulan bin Pulen. Pulan bin Pulen, nah. Pulan bin Pulen. Ban geuteumé nan aneuk muda nyoe lam buku catatan malaikat Izrail, terpana malaikat Izrail watèe nyan. Lah mat, kheun lé malaikat Izrail, nyoe panyang umu ngon dah ho. Trép maté nyoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe teumpat maté, hantom kuteumé lam ureueng maté nyang lagèe nyoe. Pakon Izrail, nyoe barô maté ngon kah nyang di donya nyan apabila jih ka iék bak mata uroe. Dan hantom lôn teumé lam ureueng iék bak mata uroe. Kheun lé malaikat mata uroe jinoe cit idéh jih. Jinoe cit idéh, bah, tak domé aku deh. Tengah duduk inan. Oh, kheun lé malaikat Izrail, kalau sekarang dia di sana, maka sekarang dia telah meninggal dunia. Karena ada utusanku di sana yang mencabut rohnya. Ini sebagai bukti bahwa malaikat Izrail juga mempunyai pasukan. Makanya bapak-bapak, bantu kakak, ibu-ibu, walaupun jinoe peperangan di Palestina, idéh nyang ramé ureueng meuninggai, bèk tapike malaikat maut, peue nyoe? Ha. Ai nyoe lalè idéh malaikat maut dak meulumpat dua nyoe.